Tere jutub! Siin on Sooks poiss ja nagu te juba lugesite, siis täna ma teen Adidas palli unboximist. Kui te küsite, miks juhke video, võiks midagi targemat ka teha, siis tasuta content, noh. Pall tuli, saab jalgpalli mängida, miks mitte videot sellest teha? Ja. Oppa! Siukis pakis, Omniva. Hakkasin tegema unboximist videot. Unustasin noa võtta. Tere. Siis, Tiima, mõned küsivad, miks sa alles nüüd palli endale muretsesid? Tegelikuses, mul on peavis mõte, tegelikuses asi on selles, et mul on pall olemas küll ja aga see on natuke see pask ja juba vana tühjaks lähed ja see pole eriti jalgpalli pall. Ja siis mul ema oli nagu, miks mitte, et tahe ma ostan sulle palli. Ja, mul ema ostis palli. Flex, kerge flex, ema ostis palli. Minul on või teil ei ole. Ja ema ostis palli, kuradi legend. Nii ma teen unboximist ja ma saan aru, ma ei oska lõigata. No nii siis, vaatame üle. Siuke pakk. Ma olen juba professional unboxer, ma olen juba ühe video teinud. Ühe video. Ja nüüd. Siuke siis karp. Adidas pall. Size 5. Ma ei tea, mis need suurused on, millised need pead olema. Mingi kotti. Mingi kotti peab, et ma saan palli endale. No nii siis. Teeme lahti ja vaatame üle. Saatana. No nii siis, siuk karp. Ma sain just karbiga vastu nina. Ja nagu te näete, siin, ma arvasin, et see tuleb kott tühi lihtsalt. No tegelikult, see on, no, tegelikult see on tugev pall, see on tugev, nagu see on tugev, aga see on tühi. See on nagu, seda pole eriti näha, see on nagu, no põhimõtteliselt see on tugev pall, suht, siuke, mõnus, minu peast, nii, natuke suurem, sest mul on vähe hajusid, mul on väike pea. Ja siis, siin leht. Palju see pall maksma läksis? Kui sellest pall läks maksma 22,59 plus transport 3 eurot plus käibumaks kogu 25 eurot palli eest. No ja siis tühi. Tegelikuses väga, väga ilus pall. Väga, väga ilus. Väga ilus pakend. Mulle rämedad meeldib, kõik need värvid, kurat. Ma ei tunne lihtne. No aga muidu siuke mõnus pall. Ja suurune, ma ei tea, kas mul on siin kuskil mõõdu linti. Aga siuke mõnus pall. Jah, ma ei oska inglise keelt. Ilus. Tegelikult see on väga ilus Adidase pall. Mulle rämedad meeldivad need värid, aga mul on siuke tunne, et nad ei püsi väga kaua, kui sellega mängida. Mingi, jah, hakkad ära tulema. Tegelikult see pole värv, see on nagu mingi, ma ei tea. Ilusas, siuke pall, ilus, saab jalgpalli mängida. Ja aitäh emale! Et palju ostis. Jah, ema ostis palju. Aitäh emale. Ja tšauka.